Oke, kali ini saya kedapatan sebuah dinamo mesin cuci. Kata orangnya sih rusak. Saya akan mencoba untuk memperbaiki. Terlebih dahulu saya akan mengecek tegangan dari motor mesin cuci ini. Jadi saya cek dulu. Di sini ada 3 buah kabel. Yang terdiri dari blue, white, gray. Di sini blue, white, gray. Nah, ini fokus ya. Blue, white, gray. Blue itu adalah arus utama dan white dengan gray itu adalah arus dari kapasitor. Cara mengeceknya, di sini saya menggunakan tester digital yang terhubung pada pengecekan dioda. Cara mengeceknya mudah seperti ini. Arus utama adalah biru. Kita cek ke gray. Oke, saya taruh dulu kameranya. Oke, seperti ini. Ke gray tidak nyala, ke putih nyala. Berarti pada jalur gray mati, putus. Oke, di sini saya akan membongkar dinamo mesin cuci ini karena di sini tidak menggunakan baut. Jadi saya harus potong menggunakan gerinda ininya. Oke, saya akan potong dulu. Ya, kemarin sudah saya bongkar pada dinamo mesin cucinya. Ini sudah saya bongkar. Sudah saya bongkar kemarin. Pennya sudah saya gerinda ini. Ini bekas saya gerinda kemarin. Ternyata setelah saya gerinda, saya bisa lepas padnya, sehingga saya menggunakan bor. Jadi saya bor aja untuk melepas pennya, kemudian saya potong. Jadi seperti inilah isi dalamnya. Ini seperti inilah, ada sedikit berkarat. Ini mungkin nanti saya amplas. Sini saya menggunakan amplas 400, bisa dilihat 400. Dan ini adalah komparannya. Dan di sini saya menemukan ada 4 kabel yang putus. Ini sudah saya bongkar. Nah, seperti ini. Ini saya potong. Asalnya kan terlilit seperti ini. Di bagian sininya saya buang. Lilitan ininya, lilitan benangnya ini saya buang dan saya cari yang putusnya, yang sudah saya sambung seperti ini. Bisa dilihat, ini saya sambung dari sini ke sini ya, sini, sini, 2 lagi ya satunya, ini di sini putus. Terus ada 4 kemarin ya. Pokoknya 4, 1, 2, ini 2, 3. Oh, 4 di sini. Di dalam sini putus. 4 buah kabel sudah saya sambung dan sudah saya lem. Di sini saya menyambungnya menggunakan kabel tembaga dari lilitan trapo juga saya ambil karena ini lilitannya menggunakan
lilitan aluminium, jadi tidak bisa disolder. Jadi saya sambung seperti ini saja, saya ikat-ikat, dan hasilnya pun mantap. Sebelum dirakit, di sini saya cek dulu. Kemarin sih sudah saya cek, hasilnya bagus. Cara menceknya seperti ini. Ini pada posisi seperti ini. Untuk mencek kabel yang putus, ini kalau digepkan, error sedikit. Nah, akan berbunyi seperti ini kalau digepkan. Seperti itu. Oke, itu saya taruh sini saja. Ini kabelnya. Untuk mengeceknya, pertama-tama kita hubungkan ini ke bagian yang biru, kabel utama. Ini saya cek dulu, yang grey menunjukkan angka. Sebelum saya bongkarkan, putus, dia tidak menunjukkan sama sekali, dan ini menunjukkan angka juga, berarti sudah terhubung dan berhasil yang saya sambungkan di sini pada kumparannya. Di sini karena pennya sudah saya potong dan saya gerinda, jadi di sini saya ganti dengan baut 10, 4 buah untuk merangkainya kembali. Sebelum saya rangkai, di sini saya amplas dulu. Karena di sini agak berkarat, jadi saya amplas dulu menggunakan amplas 400 tadi. Dan di sini saya sudah membelikan sebuah kapasitor. Di sini bernilai 3 mikrofarad, lebih kurang 5%, 450 volt AC, 50 Nah, seperti ini kapasitornya. Kapasitor tunggal. Sebenarnya mesin cuci itu kapasitornya satu kapasitor untuk 2 dinamo sebenarnya. Tapi karena di sini saya untuk bahan praktek saja, jadi saya gunakan kapasitor seperti ini saja sudah cukup. Jadi ini saya ampas dulu. Nah, jadi untuk pengamplasan ini dan perakitannya nanti saya skip aja ya. Dan perakitannya ke kapasitor nanti saya skip saja, nanti saya jelaskan lagi. Oke, saya skip dulu. Ya baik, sini saya sudah rakit tadi dinamonya dan sudah saya amplas dalamnya untuk membersihkan dari bekas karatnya tadi. Di sini saya akan merakitnya. Pertama-tama saya rakit dulu kapasitornya. Kapasitornya berada di antara kabel grey dan kabel putih. Kita rakit dulu. Ini kapasitornya kebolak-balik juga nggak apa-apa, karena kalau kebalik ya kebalik putarannya, ya kalau dibalik lagi ya kebalik lagi putarannya. Nanti kalau nya untuk kiri ke kanan, kanan ke kiri, tinggal kita balikkan saja kabel pada jack ini. Jack ini maksud saya, ini kabelnya. Di sini saya lilitkan ke yang biru satu atau kabel utamanya. Di sini kabel utamanya kabel biru, blue, dan white dan grey itu untuk kapasitor. Saya lilitkan dulu untuk kabel listriknya dulu. Nah, jadi kalau nya mau bolak-balik nanti, ini misalnya ini untuk kiri, ini untuk kanan. Jadi seperti itu untuk membedakannya. Ini saya lilitkan ke sini saja. Saya tidak tahu putarannya ke kiri atau ke kanan. Nanti kalau mau ke kanan, misalnya putarannya ke kiri, mau ke kanannya tinggal dipindah ke sini saja. Seperti ini pemasangannya. Saya
pasang seperti ini dulu. Kabelnya untuk sementara, nanti setelah itu saya lapis menggunakan selotip bakar, tapi kayaknya belum. Nanti mungkin saya membutuhkan putaran ke kiri atau ke kanan. Nanti kan saya balik, misalnya saya butuh ke kanan saya balik gitu. Jadi sini saya tes dulu. Saya balik saja seperti ini. Ini berbahaya sebenarnya. Sini saya sudah siapkan colokan. Colokannya mungkin saya taruh sini dulu. Ini saya sambil ngecas. Nah, ini dipegang. Untuk dinamonya dipegang. Nah, sudah kelihatan berputar. Berputar ya. Hidup, mungkin tidak kelihatan. Ini tidak kelihatan. Saya coba cari plester dulu. Ya, alhamdulillah plasternya tidak ketemu. Jadi seperti ini isinya. Itu kabelnya. Jangan sampai tergabung kabelnya, nanti konslet. Coba kita tes lagi. Bisa kalian lihat itu berputar. Nah, berputar. Sekian, dan terima kasih penjelasan dari saya tentang memperbaiki dinamo mesin cuci. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan klik tombol like, dan kalau kalian ingin berlangganan di video saya, silahkan klik tombol subscribe. Nanti saya akan kasih video tutorial atau tentang review tentang ya pengetahuan lah. Jadi sekian dulu dari saya, terima kasih.